Pam nes I ddechrau fel diffoddwr tân rhan amser, nes I newid lot fel person, mwy hyderus, a roedd o boost mawr iddo fi. Dylia pobl hefo teulu ddim cael ei troi ffwrdd o hyn. Mae'n swydd ardderchog, hwylus, a mae rhaid ni gofio bod y plant yma, maen nhw yn fam neu'n dad i, angen role models ac pa fath o role model gorau fysa diffoddwr tân. The time was right for me to become an on-call firefighter because I had the support of my children and my family and my friends. You do need your family around you to support you, and lucky for me I have that. Tos yna ddim diwrnod arferol yn dy swydd fel diffoddwr tân rhan amser. Mae pob diwrnod yn wahanol, mae bob siawt yn wahanol, a dyna pam dwi'n neud y job yma. Mae'n exciting. I work about 200 yards from the fire station, and seeing them going out every day, I thought I want to give that a go. So I asked a few friends who were retained firefighters, and it went from there really. I fi mae dod yn diffoddwr tân rhan amser wedi newid fy mywyd yn gyfan gwbl, achos hefyd wan dwi'n diffoddwr tân llawn amser. Does na ddim fath peth a diwrnod arferol, gewch chi challenge wahanol bob dydd. Diwrnod dwi'n cofio mwyaf oedd helpu efo'r llyfogydd yn Llanelwy ac ar yn ei gallu wneud wahaniaeth mawr yn helpu'r cymuned. If you look across the organisation, it's such a diverse role. There's so many different people that make us one organisation. One thing I would say is you need to be determined as a person, and you need to be a good team worker. And if you can set your mind to something and achieve it, then you'll do well. Y fath beth o diffoddwr tân arferol. Mae'r gwasanaethau tân ac achub yng Nghymru yn gyflogwyr cyfle cyfartal ac maent yn gwerthfawrogi gweddluoedd amrywiol sydd yn cynrychioli'r cymunedau a maent yn ei gwasanaethu. Unwaith y byddwch wedi cyflwyno'ch cais ac unwaith y bydd wedi dderbyn, byddwch yn cwblhau cyfres o brofion i asesu pa mor addas ydych chi ar gyfer y rôl. Os byddwch yn llwyddiannus, byddwch yn derbyn hyfforddiant o radd fel una, ond dod yn rhan o'ch gorsaf dân leol i helpu i amddiffyn eich cymuned. I gael gwybod mwy am y rôl ac ymuno gyda ni fel diffoddwr tân System Dyletswydd Rhan Amser, RDS neu Ar Alwad, ewch i wefannau'r 3 gwasanaeth tân ac achub yng Nghymru.